King, porque a sua boca, é esse fato. King conserva 10 diferentes línguas. Ela está voltando com essa, já. Isso é um primeiro, você duro convocar, ok? Na divisão da Guiné-Bissau, PD Music, the Big Boss, the only one, the first homem que está cantando 10 diferentes línguas, ok? Man, de dúvida que até ele é de alguma numa igual, right? De atendência que estou falando. Vocês estão compreendendo? Que é de empanhar, mas do you understand what I'm saying? Fali a moglie di un fariente. Che è il nante come vuole a Hong Kong con i loro giorni. Così non le va in Suecia. Fuori un fisturo quando sei ando. Nosotros estamos aquí hablando español, también se quieren hablar español, hasta dietere que vienen hablando español. Que pasa, no pasa nada, aquí pasa solamente la rima. La rima. Info. And which one am I going? So I go what am I gonna speak in English? In English, okay, I'm speaking in English, okay. That's MC Mario right here, just to tell you guys what's gonna happen. And anyone who told you that he can speak in 10 different languages, can sing in 10 different languages, you are invited. You are welcome to Bully Music, Garcon. Big music. And then we confirm that. And then my man, you know what he told you that. You speak 10 different languages, come on to the TV. And then we can show the TV.